Toi Nobi sallallahu alaihi wasallam zettí niki kafer ókkole aiyé de, Muawiyattú hoiyé, Nobi sallallahu alaihi wasallam hotá yián corot mani giyói. Nobi sallallahu alaihi wasallam sahaba ókkolore hoódde, tuáñra bekkúne sul haçi félo. En hoiyé, sul haitto hoiyé, dom dibolla hoiyé. Sul zettí haitto hoiyé, sul kiyólla haitto hoiyé de, hálal ói zagói, halas, tuáñra ibá tuáñra to umra goittó no der hísabe umrattú nili zagói. Sahaba ókkol honikka sul no haçe, bekkúne dóri táke. Kiyólla? Nobi sallallahu alaihi wasallam goddari goddé no. Ítara kiyal ki? Mumkin, tara mumkin atikka Allah nobire wahi dile, karon Nobi sallallahu alaihi wasallam kuwabot deikké Allah umra gorar di, atikka mumkin Allah wahi dile, tara zodi zemma tákile, ar mumkin Nobi sallallahu alaihi wasallam tara zodi bekkúne illa hoór, kafer ókkol mati yián haçi félo, sulam madi, añára umra goittó diya foribó, hama, en hoibo, tara yián báffe duwa. En báfe tara dóri táke. Nobi sallallahu alaihi wasallam guccá ói giyé. Guccá ói góror mazé gúille. Ere tara táke zagar mazé, ere Nobi sallallahu alaihi wasallam bibi fúañti ainil de, ere bútore Ummu Salama. Nobi sallallahu alaihi wasallam bibi hoódde, "Ya Rasulullah, tuáñttú ki óiye, ferecan kiyólla?" Hoódde, "Ferecan no óitam né? Añí itarare hálal óito hoiyí, eram kúli felaito hoiyí, sul haitto hoiyí, yíanolla buli. Honikka sul no haçe. Hotá no mane." Ummu Salama hoódde, "Ya Rasulullah, bosi, sinta no goijjó. Tuñí ze bazar tarár moto age tuñí sul haçi dahó goi, tuáñra bekkún sul haçi félaibo." En hoódde Nobi sallallahu alaihi wasallam neile neile ene sul zettí haça cúru goijjé, sul haçar noge matá hoódde, "Añí sul haçi di." Zettí sul haça cúru goijjé, bekkún dán dán sul haçi félaiye. Baade bekkúnore bekkún dom dito hoiyé. Dom di félaiye. Sóiya. Kintu ki faida? Kintu faida bade ki? Añárar maincé biçaindor dam no de. Biçaindor mocuwara no lo. La, bas, masalan, mane biçaindor mocuwara lo fore. Biçaindor dam diya fore. Óile to tar mocuwara yián tui kamiyab óiba. To masalan, mane Nobi sallallahu alaihi wasallam biçaindor mocuwara loiyóre hal gorí félaibo. Ekkán, dusra ekkán ki faida? Lidar hoóde ibattú, lidar ziba asé ibattú, dhoóñr ibattú. Hotá háma bola zodi manon nan, añár hotá mana foribo no, tuáñra gail duni gorí de. Illa hon zorurot no, bas, tuáñra mane hotá hikmot gora fore. Hikmotor mazé hotá no mana dóile, hotá no dóile, maincóttu bor lage, noya lage. Yián gorib lage. Zindigi bosór musolli aiccí añára, aijja keéngorí musolli añára. Demakot no gole, tuñí hoilé óibo niki? En hoitó sawa. Tó mosala, añára zindigi bosór añárar decór mazé Háni mozhab loi soli aiccí. Ére dekí de Cáfi, Hambali, Maliki, bout mozhab dekí. Ére dhoóñr gorí amin hoó de asé maincé. Decór mazé amin no hoó dhoóñr gorí. Hálake sunnot. Ére át tule, ofisar asé, murubbi tule, át tule. Ére bout sunnot ókkol asé. Bukári Córif hádisor mazé asé. Añára maincé no goré. Dhoóñr gorí ta diyan. Añára mozhab nai, maincé no goré, goittó no sa. Toi alem ókkole hoilé hodún hádis hoilé, hádis in taralla Cáfi lem hoó. Lekin zodi alem ibne zodi gorí dahá de óile, há, ibne gorí dahár, ói, in sóiyi tala gorí dahá de. Yá ekká masala faida. Toi enori tala hálal ói giyói. Tiyan to ki faida faida hoi din dewa. Tuñí umra gorí no faro. Eram tala fini ar umra goittó giyó. Yá to hoj goittó giyó. Tuáñra Mokka golibar age tuñí lora de bálai. Goittó no de. Hono hálot zoriya. Sule dahate buli jikse. Au biyaram ói gele tuñí aiza juwan ki goriba? Maincé tuñí eram gorí félano, hálal ói zaibo na. Tuáñttu sul haçi féla óibo. Hálal óito no. Umra ibá gorí no félaiba. Hálal óibolla sul haçi félaiba, baade uggwá dom diba. Sul yó mane haçiba no faille ziyót faro yót haçiba. Dom ibá Mokkat foóñsai diba, afdol. Mokkat foóñsai diba ziyót faro yót. Yián ekká masala beci, kintu faida baade hottúr masala soya. Sul haçi diba ekku. To tuñí zodi hoj goró de óile Mokkat mazé goli faijjó. Ibá to umrar masala. Hoj goijjó de, hoj goijjó, hoj goittó zodde ere Mokkat mazé tuáñre golto diye. Walakin Arafat mazé golto no der. Arafat Mina golto no der, yá zen hoddúr zal tal de bóle, bosmat loi golto no der. Yá ki goriba? Hoto hoj gora fore. Tuñí ki goriba? Tuñí eram no kuliba. Tuñí Allar góror mazé goliyaré, uggwá umra goriyaré, umra goriba. Umra gori sul tul haçi, uggwá dom diyaré, ai zaiba goi, halas. Tuáñr hoj gora foribo. Aik de bosór Allah toufik dibo, aik de hoj gori dibo. Masala endilla. Yián masala ettu faida bai. Aik de bosór Nobi sallallahu alaihi wasallam 7 hijrir mazé umra ibá adai gorí diye, hoza. Zul Qadar mazé. 8 hijrir mazé kafer ókkole sula báñgi félaiye. Kiyólla sula mazé ki asé? Kafer ókkole Musolmanor manúic zibá asé, no dóribo, no maribo, no háribo. Ere dóri kafir ókkol musolmanor party manúic ókkol, tará party bútottu diya, ekzonor maijjé, háitte. Yiántu lorái cúru gorí. Nobi sallam hoódde, ítara sula báñgi félaiye, ítara añára ki gorí ya, sula zette báñgi giyói, ítara lorái goron, añára ki gorí ya, halal ói giyói. Eén hoi, zaiyaré, eddur mazé, Mokka Corif mazé, 8 hijrir mazé, ruzar mazé goli, tará lorái goitte goille Mokka fata gorí gelo. Yá ekkán faida. Yá ekkán faida. Kafir ókkol loi tuñí age sula no báñgo. Ítara báñge dóre tuñí báñgo. Íle tuñí duwa dóre óile, ítara sula goríbo, ar cótani goríbo, tuñí zuwa zuwa hoibá dóre tuáñr sula añí báñgi félai. Lekin tuñí héyanot no goríba. Sula ottór mazé héyanot no goijjó. Héyanot gorá musolmanor alamot no. Yá ekkán faida. Toi Mokka Corif 8 hijrir mazé fata goijjé, Romzanor mazé, Cowalor mazé Taif fata goijjé, Zulkadar mazé ar umra goijjé, umra hoóiya tinnúa. Ammotto 10 hijrir mazé uggúa hoj goijjé, Nobi sallallahu alaihi wasallam, Hajjatul Wada. Ére yó de umra goijjé, hoótte Zulkadar mazé. Umra hoóiya Nobittú sallallahu alaihi wasallam sairgúa, Anas bin Malike hoói sairgúa, Aisha radiyallahu anha sairgúa umra goijjé, bekkún Zulkadar mazé. Ekkán sual, umra gorón en óile Romzanor mazé afdol naki Zulkadar mazé gorón afdol? Onora fosé. Ekkán sual.